Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, garma-aq, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-awr, ghaq yur-awr mr-awr. Miqyaer-or, garma-aq, Saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shar ghaq yur-awr mr-awr. Arnavni yashaq hawr, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Miqyaer-or, garma-aq, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-awr, ghaq yur-awr mr-awr. Miqyaer-or, garma-aq, Saqdaq murdzanr yakaq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shar ghaq yur-awr mr-awr. Arnavni yashaq hawr, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni yashaq hawr, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqdzawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv noeqmawr-awr, nymq-mr khawf Miqyaer ghoer-eu gaq-euq garkawv hawr-eu Yeqsur kakhof-eu garkawv yawqghaq navluf-anr jawrgaq naeq ma. Yawqnan navluf narhaq luf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu nuisar of-eu jeq yaluf-ur. Nawq-euq daefzir khawf, tiqnan sar-ir tiqnan muiqlar parlar-awr, Yeqsur lafkhoer saflar daef-eu jeq mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu jeq yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf aryamq tiqkawv lof-aer yagaq-eu dawqkawq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, maqjan-eu deuq-anr maqaer, jan-eu ghaq baq-eu deuq-anr maqaer, ghaq bifnya-awr, nuisar bi of-awr, nawq-euq daefzir yiflar-eu dawq mae. Miqyaer-anr maqghoe nar, daefzir khawf maqmuiq lar. Daefzir lafkhoer nuikhanr shir-eu jeq khawf maqbyan lar nya-a. Pyur armyavni jav-eu khawf, ngar ghaq ma laer maqaer-a. Armyav jav-eu khawf, javlof javdui-euq maqbaw. Nuikhanr yawpaef-anr tiqjeq nae-iq pawqtsoeq maqtsoeq ghoe nya-a. Teumirnae Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nuisar of jawrsar ya-eu guiqlanq maqya nya-a. Miqyaer-euq yawsanr-aq, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu deuq-anr nuisar bi of-awr, yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shirni jawrsar biya, yawdaef daef-eu lafkhoer yawqha-euq yawyawf-anr nuisar bi of-eu jeq lmrboq ni bifnaeq nya-eu mae. Teu uqtaf, guiqlanq saflar pawdzer khawf noeqtmq-eu jeq, nuikhanr shir ngae keuvni Miqyaer nawq-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuijeq-anr pov-awr yawdaef daef-eu jeq-aq, Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer-anr ghoe-awr nae daefgar maqdur-a. Nawr pyurshuir tiqpawf-iq maqjav khawf, Miqyaer-anr povmawr-awr, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer daef nar-aq, aqyawf nan aqyawf jaqlof dawrlof ni biflaf-eu uqtaf, nuisar of-eu jeq laqkhaq caerdaev-euq maqbaw ni ya-eu noeqtmq-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq heuzir daef ngae khawf laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqkar karzir lafkhoer khawf laqkhaq caerdaev-euq maqbaw ni yadaef yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr povmawr-awr Miqyaer-anr ghoe-eu taf-aer poeq-eu tiqjeq-iq maqjav de. Teubaqda nae Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jannya ni dawqkawq heudeuq-anr narhaq geuf-awr dzawgeuf-awq. Nawq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-anr mawrjawr jawr-eu garkawv maeqnaeq ma. Aqdui Miqyaer-anr aqjox-aer mawrjawr yajawr la? Narhaq sher, ngar oeq jeq jamaeq naeq nya. Nawq-euq daefzir-euq mawrjawr jawr-eu deuq heudeuq yamr mae de. Tiqjeq-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq garkawv dawqjawr mr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ja-awq. Smr jeq tiqjeq, nawr noeqtmq-eu jeq nuima keuv-awr cafgaq-awq. Oeq jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Heu oeq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq ngar aer shaw naeq ma. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq aqyawf-euq nuima lafkhoer sarkir khoer anr-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu ghaq nga laer aer gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv sarkir kamq-eu gar aqyawf maqjan-eu mirnae mae. Miqyaer sarkir kamq-eu khoer-aq, aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu khoer-aq, aqyawf-euq zaqyo lafkhoer anr-eu mae. Zaqyo-anr khageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Zaqyo-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-anr jan-eu garkawv yawqgar navluf gaqdoe irluf-eu mirnae, garkawv khoer ngamaf aer-eu maqloq-ar laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui yawqghaq navluf-anr daefzir-euq mawrjawr bifnaeq laf-eu mae. Khoer-aq, aqdui-anr ghoe-awr mirtsaqzaq-anr aqyawf-euq garkawv bisiq nyani gharduq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 10 lafkhoer tiqpov paraer ma. Miqyaer-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq nuima lafkhoer, Miqyaer nae sarkir kamq-eu jeq anr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, Miqyaer jaqmyawf myawf-eu mae laer bidov larni jangar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo garkawv aertaq-euq dawq-anr aqyawfmaf maqjan-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir-euq mawrjawr jawr-eu heudeuq ya'anr mae. Tiq, yawbae jeq nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq garkawv dawqjawr mr-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, nawmaf tserdov-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq-euq pirma deuq pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq aqcawq-anr bifmaeq naeq-eu gharduq, Miqyaer nawmaf-anr tserdov-eu mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr yawzanr lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef lafkhoer sheuqur naeqlaf-eu mae laer Beqtuvluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq khawr-eu mqdzer mirdzer keuvni, nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 15, 16 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq nuima lafkhoer Kali-anr yawzeu baw-awr, aqyawf-anr sanqpaq lof-aer taqhuiq taqmanr-awq. Nawmaf-euq lafkhoer anr-eu noeqtmq taq-euq garkawv, kharnar khaqlar-eu tsawrhaq-anr yawmuiq paq-aer jamaeq naeq nyani, aqmyanluf laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, khoerlof-aer jamaeq naeq ngae, nuima nanqyuni taq-awr yawzeu baw-eu lafkhoer jamaeq naeq-awq. Aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aerlar gar nawmaf yadaq ngae, Kali lafkhoer nawmaf yawmuiq jeq mrluf gar jadoer-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq dawq-anr yawqha yasaq dawr-ir ni, nawmaf-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-euq jeq lafkhoer, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq garkawv dawqjawr heulof-aer yamr mae. Oeq jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, nawr yawbae Yeqsur-anr maqsiq nyalar-euq siq khoer-aq, aqjox-aer ghae-eu te. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawr Yeqsur-anr loq mir-a laer aqjox-aer siqnya lar-euq le. Smr jeq tiqjeq-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox-aer siqnya lar-awr nae janlar-euq le. Oeq jeq tiqjeq-aq, nawr Yeqsur-anr janlar-euq taf nar, aqjox-aer pyeuflar-eu nya. Jawrlar ngae lof-aer pyeufluf te siq laq. Maqngeur nar, yawqjeq navluf yawshuif lof-aer duvlar mir-a laq. Maqngeur nar, tiqjeq par-awr tiqjeq maqpar ni tuvtaeq taq-awr jawrluf te siq laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir lafkhoer-euq dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Khoerdeuq nawr ja-awq. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, dawq heudawq-aq, noeqshiq noeqmawr nyani biflaf laer shar-eu guiqlanq shardawq pyeuf-eu mae. Narhaq sher, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zanrdawq khofdawq deuq dawqtsuif maeqnaeq laf-awq. Ngar dawq khoerdeuq-anr aqmyanluf cantae ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr aqmyanluf cantae-awr, nuima ghawrmawr lafkhoer juirtaq nyani, ngar ghovshaw nyani maeqnaeq laf. Ngaq-euq laqkhaq caer-eu zanrdawq khofdawq lafkhoer jav-eu mirnae, dawq khoerdeuq-anr narkhaq geuf nyani cawba naeqlaf-a. pyurshuir myawqganq-anr maeqjuir juir-eu navmaqtser, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr maeqjuir juir ni ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr nuikhanr maqya shirni cawba naeqlaf-awr, nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer yawmuiq jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq aerdawq narhaq-eu deuq khoertav bijav-euq nawq-euq sarjax, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-euq khoertav bijav laf. Ngar guv-eu dawqdoer-anr maqya daq ni khawpir naeqlaf-a. Nawq nae yarkhaq dar-eu jeq arnavni zanqler paq-aer ghae-eu nga. Teubaqda nae ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geufmawf-eu ma. Ngar yawdaef daef-eu heu nawq-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer daefnya ni yawshuif beqpar naeqlaf-awq laer guiqlanq shar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu-euq lafkhoer hawngae, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer ghawqmya pov kakhof naeq khawf, aqyawf-anr parpuiq mawf-eu nuima jav-eu mirnae, iqbax ngaeqjawr ngaeqnaq-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawfmaf khar kur ngae narhaq naeq-awr, aqyawfmaf-anr ghawqshaq khawf gaq-euq mae. Aqyawfmaf-euq gharduq dawqma sarjax-anr noeqkeuv naeq-awr, aqyawf huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, aqyawf nuima juv-ir-eu lafkhoer, khaeq-eu khav-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr ghawqshaq khawf gaq ni aqyawf lavsav naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqdaq yawhuiq 25 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, narhaq geufmawf-eu tsawrhaq tiq ghaq yanrnya ni siqduq mawrduq-eu ghaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-aq, muiqdui dui-eu shuir nae janr taq-euq lafbaeq hawr-eu myawqgur navmaqtser arpoeq khav-eu mae laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 1 lafkhoer, sanqpaq Daqbir iqbax sharpyaeq-eu guiqlanq shardawq heulof-aer shar-eu mae. Miqyaer-or, aqmyanluf maqcaevler nyani gaq-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Huiqdui dui-eu ghawqshaq gaqnya-eu jeq baqdanae, ngaq-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu yawhaiq jeq dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngaq-anr iqbax lafkhoer nae bi shawr-ir naeqlaf-awq. Ngar-aq, ngaq-euq yawlaeq noeqshiq noeqmawr-awr, ngar iqbax anr mae laer noeqshiq-eu tiqjawr-iq maqjir nya-a. Ngar nawq-anr mrlaeq ghaq-euq ma. Nawq nae yawhaiq laer sawr taq-eu jeq-anr ngar mrjeur-euq ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr yarkhaq dar ghaq dawrdui dui mae laer aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 11, 13 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-euq mae laer noeq-eu baqdanae ngar heulof-aer aer-eu maqngeur. Ngar-aq, yawqha kharjav-eu myavni taef-aer khawf daefnya jawrnya lar-euq tsawrhaq ma. Irsaq irtaw lof-aer khawf jawrnya-awr, smrmuiq smrbaw lof-aer khawf jawrnya ma. Aqjox-aer ghae-eu janrduq-anr maqaer, aqjox-aer ghae-eu aryamq-anr maqaer, maeq-eu shuf-eu maqkaq, yadzaq yadawr daef-eu maqkaq, ghawqmyani jav-eu maqkaq, arcuiv taef-aer jav-eu maqkaq, nuikhanr shir-awr daefnya ni yataq-eu jeq-anr ngar ya-euq ma. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-euq baoq-anr ghoe-awr ngar ciqdaq coer ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 10 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer paraer-eu mae. Ngamaf yadaq-eu dawqtawvluf lafkhoer aqyawf ngamaf-anr nuisar bi of-eu mae. Miqyaer ngamaf-anr nuisar bi of laf-eu lof-aer, khaeq-eu khav-eu yawqjeq navluf yadaq-eu tsawrhaq-anr ngamaf khawf nuisar bi of nya ma. Kali yadaq-eu deuq ngamaf-euq lafkhoer myaqlar-euq lof-aer, Kali baqdanae nuisar of-eu jeq khawf ngamaf-euq lafkhoer myaqlar luf mae laer Pawrluv aer-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, nawmaf ngaq-anr yawhaiq jeq mrnaeq laf-eu khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq parbi pyeufdov lar-euq mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu myaq duidui-eu tsawrhaq deuq maqya shirjir ni khoerlof-aer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae laer, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawr huiq-eu nyiq kawv tiqkawv, nawq-euq daefzir lafkhoer-euq garkawv dzawgeuf-eu jeq kof jeq jav mae. Heu kof jeq lafkhoer-euq yawbae jeq-aq, ngaq nae mrlaeq-eu jeq-anr nae Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngar pyur maqjav-eu mirnae Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Smr jeq tiqjeq-aq, ngar ghawqshaq-aer ghae-eu aryamq-anr Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Oeq jeq tiqjeq-aq, ngar yadaq-euq aryamq-anr Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ngar nar-eu gawr-eu aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Kof jeq tiqjeq-aq, ngaq-euq yawfjir Kalizaq armur naeq-aer cawqcawq taf gar nae Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu kof jeq ngaq-anr taf mir-a laq laer sharnoeq-awq de. Garkawv yawr huiq-eu smq kawv tiqkawv nawr nuima keuv-awr noeqtmq-eu jeq cafgaq-awq. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 34 lafkhoer hawr-eu Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 69 yawnyir 9 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawq-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr nuima keuv-awr uqduq tanq-eu jeq ngaq-euq nuima lafkhoer miqdzaq dofluf-eu lof-aer jav-awr, nawq-euq danyar ngar dawqdoer daqluf-eu ma laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqlaqmir yawhuiq 20 yawnyir 9 lafkhoer, Yeqlaqmir heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr ngaer byov-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov dawqjawr maqpar mrma laer aerngae, nawq-euq dawqkawq ngaq-euq nuima lafkhoer miqdzaq dof gar dur nya. Ngar kharjan taeq coer-eu lof-aer, jantaeq khawf maqjan taeq ghaq coer nya laer Yeqlaqmir aer-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, nawmaf yawmuiq jeq yani aqcawq nawmaf-anr mawf duidui nar, aqmyanluf muiq mae. Ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae taef-aer muiq-eu maqngeur-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawhuiq oeq kawv tiqkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awq. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq-euq lafkhoer, Miqyaer-anr nae yawtsaq yawdawr jeq byacaevni dovle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr khoerjeq bimawr-eu mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq lof-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer Kali-euq lafkhoer jawr-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqlar joerlar nyani jan-eu mae. Teubaqda nae Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax-aq, aqyawf yawawq-aer maqbi byanlar-eu-aq, tsawrhaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq maqluq maqser-ir ni iqbax noeqpov lar gar dawqluf-eu mirnae mae. Maqjan-eu deuq janlarni or or-aer dawqluf-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr, maqjan-eu deuq-anr maeqnaeq mawf-eu mae. Miqyaer nawmaf-anr maeqnaeq laf-eu garkawv-aq, aqcawq-anr jamaeq naeq-eu aqmyanluf laeqhmq taq-awr jamaeq naeq-awq. Aqdui kakhof-eu jeq yanya ni, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqmyanluf orluf mae laer siqnya-awq. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-anr dawqluf mae. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-euq gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui nar-aer gale. Shaqzanq khawfni, nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawq Miqyaer gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir-anr nae ma laq. Nawq gharduq Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Saryamq khawfni, nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaqdzae-anr nae ni gaqluf le. Tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, mardanq lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Kalizaq deuq-or, nawq Miqyaer gaqma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq gharduq Miqyaer-anr aqnav-aer gale. Shaqzanq khawfni, nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaqdzae-anr nae ni gaqluf le. Tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, mardanq lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer te. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq Teughaq dzeur-ir shawr dui kaqzaq, gawqjawq gawqdui dui jawrluf, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr siqnya-eu dui kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Tsawrganr bi-eu dui kaqzaq pyeuflar ni, tsawrganr geur dzawr maeq kar-eu, maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr geur dzawr maeq kar-eu.